أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbaɗiŋolu anin terolu anin kanuntewolu jam'iyatu al islamia sise kunda nga baɗiŋo be konton bi aramsalum bala kontondiro kola mbe tambindiro kela tafsirul qur'an al adim al qur'ane bala fasaroti insha allahu kafo konola mbe wulla damin mbe wulla al qur'ano la sura tawro wula anin fulanjango membe kanyandin suratul jin mbe yalon ko alqur'ano sura keme sura tan anin nani nyin sura keme sura tan anin nano membe alqur'ano kono sura wo sura ikate kulli programo dolela ika kulli kuwo dolela men istuwaro be ate soro fango kono nyin sura do iya kulli ko suratul jinni nyin kama man satalla akumata jinnol la istuwaro la je nyin suratul jinni ajita kila mamak ala aya yateo abe kanyandin aya muwa anin say bismillahi nga karam folo ala to baraka mala arrahmani duniya ne malanken maringo tiyo arrahim alkiyama ne mo membe nukundin o fanantiyo mo ala taala le kuli ite muhammadu afo uhiya iya wahayoki ilayya nte kila kan sallallahu alaihi wasallam annahum ko kunya munyintide astama'a iye moyro ke kila la karankan wala sallallahu alaihi wasallama jumalu nafarun jamado minal jinni jinnolu kon nasibina jinnolu kila lundo suba wato abe suba salola batinin nakhl nkila be alqur'ano karankan adumbe yalon ko karan fengo mandiya koten meye alqur'ano sinin akaran nola ya karan kumo solo man bete ya koten menga alqur'ano la kumol solinya si ni ayatar alqur'ano fahamla be la moy kan alqur'ano la ikalon ko kumo men asoli kuta nyoda ko alqur'ano wata keri karan kan man diya fana membo ko alqur'ano be nyami nasibina jinnolu kila be alqur'ano karan kan suba abe suba salola jinnol yala karan kan moy ko nyoye alide jinnol nyin jinna groupolem ibe dey ibe kila la karan kan wala moy kan sallallahu alaihi wasallam kila yala salo ke fa pareta kabirin kila yala salo ke fa pareta wo jinnolu men ye kila la karan kan wala moy faqalu wal murta ila molu kan ibe la molu yamarla iko ila molu ko inna ntelu sami'ana nga moyro ke qur'anan karan wala ajaban masha Allah nyine kawa kuyata kumo solinya anala fasiwulisane ya anin kumo la solinya la bete ya anabe siyare nyamen kalmolu bebe larin anyanyi mama ibe bulari nyonom jinnolu ko ila moliye ko nganyin karam fengo memmo yahdi asimo kandandi ila rusdin kata kandokan ila rusdin kata limane ya kan anin sawa basilo fa amanna kontel to wondi tabihin alqur'ano mad alfanal yeto wondi wala nusirika ndelte fula kafla Allahu ta'ala made bikola ndelte fula kafla Allah ta'ala made birabbina mario ma ahadan hanifin kili wa annahum kunya munyinti dun ta'ala jaddu rabbina mario la kallankeya anala seneya anala bunya o warata nyimmale ko molka men dambindi alama kafuko musube alabulu walla dimbe alabulu ma ataka ja alama mutaro ke sahibata musula muste alabul wala dan dinte alabul sai mol kara foko aladin ni ko aladin woto bala muso fona presenter la wa annahum kunya munyinti kana ala taala wa annahum kunya munyinti kana aketa yaqulu ikarafo safihuna antel kono kawyewlu kulon balon wal kaforo ke ala allahi ala taala masatatan dan tambi kumolela kalmatu satata wole mu moye kumola min danna tambida ye faniya fo faniya me yalon a danna tambita warola faniya man danna tambi warola min tambita mola kuma kanwala mome ye ala taala mankutu ko musobe ala bulu dingobe ala bulu ngini wuli yalleti men yalo wol danna tambita warola wa anna kunya munyinti wa anna ntelu jinnolu
jannana nga nyine jiki ko allanta kulal insu hadamadiŋol te foro kela ala taala ma woli jinnu anin jinnolu alallahi ala taala ma ghazban faniyala ntel ye nyine jiki ntel jinnolu ar wa anna ntelu jannana nga nyine jiki allanta kulal insu wal jinnu jinnol nin hadamadiŋol te foro kela alallahi kajiban ala taala ite faniyala ala alakan ka ala mankudu ko diŋo be ala bulu diŋo dum buka soto fo ye muso soto wa annahum kuñamu ñinti kana rijalum kewolu dolu tarata minal insi molu kono hadamadiŋol kono yujuna wo molu ika toraloke bi rijalin kewo dolu la minal jinni jinnolu kono wato men na ni be dila dinkira men to ni be tama silolu kan ni futata dinkira do to ka molu masilan ikara fo ko wo dinkira ñin mbe tanka ñino kel ala taala bulu ñin dula kunti wala yalo mol fon le ka kija farol ke dula do hani sayin isaje molu dula do ka faye ko he jang jambu kama de jambu kama ha fo dula do be je isaje ko ni futata je do doron mol la forin ni te futata je dura si ki yo fara woto itel ni futata dulal to men mo masilan dinkiralti isa fo ko a oju bi saydi hadal makan mbetan ko ñininna ñin dula kunti wala wulo kono walla jiri jubaliya ila tama silol kan ni futata wolto ikari molu jotendi ko kunti o dole be dulala memu jinnol te ka isara ke jinnol le laje fajaduhum ila wotanka ñiningo ani wotoralo ay jidi rahakan fesekente yala ha mimana wo jinnol fanalu jidi toñendirola kalimatu rahakan ولم تقيانا وظلما نيكو راحكن ولم فسكنتيا ان توñendiro say jinnol ko isafo jinnol ni hadamadi won leyen ko la dindi janna wa annahum kunya munyinti jinnolu jannu ye nyine jiki de kama abako nyamen janantum atel mol fanal ya jiki nyamen an ko kunya munyinti la yab'athallahu ala te wulindiro kela ahadan kilinna ala saya kola mol la tawhido majorité wala be jinnol fanal la tawhido kono majorité men mukafirol ko nimmen fata ila saya kola itete wulila wa anna jinnol ko ntelude lamasna samaa nga nyinindiro ke sango bala kalimatu lamasna bimana nga nyinindiro ke sango bala istiraka sam'i purunsi kuma kangolu sunya nga kuma kangolu lamoy man satalla be oda men dila malaiko la ko nyine be kala banko kal lunkare watu kare nin jinnol yo kuma kangolu soto ifanal ka jina yena wa dila jalambere ko silalla jalangol siwo kibaro di mol safu he kare buka salabu ka sunde barnaay men fo buka bay ye fani iman toñaf jinnol le ka fero ke kata kumo sunya ni kuma kangolu sunya santo wa kibarolu ni malaikol nyanta na men oda dila ni nebe kala nan kan karikari sankari jan ni wo kuwe ke ni tel nata ya fo jalan ko silalle ni jalan batlali o kibaro di doron wo kote bayla o be kala le no keta mon kar la jalangol say ni ne tarata kering jan ni ala be kila muhammadu kila sallallahu alaihi wasallam bari kabirin ala ye kila kinan ala yo stop say jinnol bukata no sango santo kata ko makangol sunyaaji nun to jinnol kalo nyoka ne kalo nyoka yeta sango santo puru nyin kamma ni futata jeto isi tulolo malaikol be ku mol men fola alala odali menu ayol ledi ko nyine nyanta kala banku kare sate kare dinkira kare ni o kibaro so resi nana yo janjandi jalan ko silalya jalan batlal si o kibaro di ni o kibaro di do resi mol filin mol si nyimmo tahe kare buka sunga buka sali barna e men fa buka bay say kabirin kila kita ala yo stop nyaadi man satalla be na jeeyitala fereñe tole ka bo lolo bala nin fereñe to bata lolo bala ni koy beta kumo suñala o fereñe tole ka jinnolu bung aye jani ni beloren duniya kono han say nin so kuda wadole karaje fengala sima e bori nyakoto abe borla sama balo bala betal abe tariyarin ko kima e karaja ke sila nyakili wilis abe ngala sila wonya abe tala wolem lolo bitati wo ka men ka bori ni aje tala doron akatarata kan jinnol le bunna
min koy beta santo kata kibarol la moy jeto jinna kafirol jinna muslime bu ka fan sulandi wom sa jinnol ko wa anna ntelu lama sa ana samaa nga nyini ndiroke sango bala purkata kuma kangolu la moy sango bala bari fa wajadnaha nga sango tara muli at abe farin tep harasan keleke wolle la men ba kanta kan chance man tara jeto nsita ku motano sango santo katu nga tara ala la soldarol be sango kanta kanne mo buka nano pour ye kuma kan sunya katu ala e malaikol le londi ibe nyin kanta kan jinnol buka silo sotono kana kibarol ta sango santo sai sadidan kantar nyala membe kole yarim bake de bari amandan kantar kensona de wa suhaban anil lolo bita ferenye tole ka bo lolo bala nimmen koy bena kumota la wa ferenye to ye bun aye halaka ye jan wa anna jinnol kontelu kunna ntel tunketa jannin kila be kila sallallahu alaihi wasallam naqudu nkasi minha sango bala sango santo maqaidan sidin kirato lisami pour ka kibarol moy ninga kibarol la moy je ninga men soton kantarya kanawo jindi kaw kibaro nyusdi jalangol la jalambatlal si o kibaro janjandi dunya kon bari faman say momo yastami o naye moyro ke alana say yajid atimari be sotoro ke lahu ala sihaba lolo bita wallay ko yajidu sihaba loro bita be sotoro ke lahu wati mari la nimmen ka beta ku mo sunya la sango santo say lolo bita le karna ayati mari bum aya halak rasadan menketa kantar lati rasadan menketa kantar lati walaati na imaja alqur'ano kafo inna rabbaka la bil mirsad lolo bitale katara mol kanta kan jinnol kanta kan nimmen kabe tala kumo sonya la kumo sunya la sango santo doro lolo ferenye to ka bo lolo bala ay nebun lolo fango wartale ay mama nganoto bar ferenye to le ka bo lolo bala katebun wa anna ndelu la nadiri malo asarrum foku jawo uridu ala fida wala labang ndel la sunyaro ko la kumolla biman fengolu la fil ardi membe banko kan wa anna ntel la nadiri malo asarrum foku jawo urida biman ila fita wala la molla fil ardi membe banko kan ala la fita ku jawo le kala molla ba membe banko kan am mba wala arada bihi rabbuhu fosango mario la fita am arada bihi rabbuhu fo molu mario la fita ye rasadan kayrole la wolem kando wa anna ntel jinnolu wa anna ntel jinnolu minna asalihuna kendol ben kono le de mfanal bete kurunti kabiringa alqur'ano moy doron sayintel fanal kono kendol ben kono le bari wa minna duna dalika dol fanal ben kono menete kendeti de kunna ntel keta tara ikan silol la kidan dang silol men be fatan ding men manke sila kilindi wa anna ntelu jannana nga jiki allannu ajija Allahu nde ala taala danna fil ardi banko kan wala nu ajijahu nde ala taala danna haraban kele borla nin ko ben borla alama wala nu ajijahu haraban kalimatul haraba ye bor fengoma firaran nte Allahu taala danna borola nin ko ben borlante ala dannola kon ntel be banko kambang nte ala dannola walla mbe sango kono bante ala dannola wa anna ntelu lamma tembo men sami anal huda nga kando moy wolem alqur'ano to dolem alhuda kabiri wato men alqur'ano moy kila la karan kan sallallahu alaihi wasallam amanna konintel to wondita bihin alqur'ano ma faman mo womondi yuminu na to wondita bi rabbihin amariyo ma fala yaqafu wati marite silanna ate jote la bakisan nasirola kalimatu baksan wati marite jote la baksan munemo baksanti ke nas ila hako ila barakendo kawotala ila bara jawo kakaf fala yaqafu baksan barni tata fasari nya doluto baksan ikara fasari ye toñendirole la bimana ibe koto mu kilinet ni mo toñen memmo ani oti modi ala yefen ko ten di ala mentani oti abe mu kilinet baksan toñendiro mandin koluko kamo nakas mola hakko ya nakas wala koto mu baksan wala rahkan nte jote la fanan toñendiro nya
nte jote la nyinna ala bentel tonyen nale mambara jawo menke ayo ken na barol kon oto rahakan aka ke tuqyanan wa zulman tusura ka fatar nyillela sai iko wa anna ntelu anna ku musiya bakira nyin soro kono wato jinnol be fam persantela wa anna ntelu minna al muslimuna muslimol bentel kono de kabiringa kila la karanka moy ntel tubita kon sai jinnol fanale muslimol sotole wa minna al kasituna bar jenkeri ngol fanal ben kono men mukafirol woto muslimol nyo saba man tara nyinna kafoko jinnolu muslimol be jele jinnolu kafirol be jele woto hadamadiŋol fanal be je meninin jinnolu ka dokuke ali ngalon ko meninin jinna kafirol ka dokuke wol mu kafirolet meninin jinna muslimol ka dokuke wol mu muslimolet woto sayin alfata jinna morol ma jinna moro be manke kafiroti komi jinna morol be manke kurngoti nyame ntela kumate de wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun ntel kono jinna muslimol be jele jinna jenkeringol be je men mo kafirot faman momondin aslama na muslimeyata fa ulaika wati mari nyol taharaw walle nyinindiro ke yekere roke rusdan kandola wa amma alqasituna bari mo jenkeringolu fakanu wolketa li jahannama ye hataban lolete jahannama la jani fengole mu wolti woto alqasituna wa amma alqasituna bimana jinnolu men jenketa iman sonna tilina silola fakanu wolketa li jahannama hataban jahannama ye jani fengole bar jang jinnol damande fang jinnol ni hadama digol be men jenketa wol be mu jahannama la jani fengole wa anna aya sayin kan yin soro kono silanya tan anin fula ala ya sayin kan je silanya tan anin fula kon kumo be nyatilindin fengola ala taala ay même fo maka kafiroli ala taala ko man satalla be dalla ni sora bu ñaare mbakon wa an mukaffafalem minal sakila ato wala muhaddafuti wa an kunya munyinti jinnolu menu iye moyroke law astaqamu nimmolu nin jinnolu ni tullota ala taraikati silolu kan law astaqamu ni tullota ala tariqati silo kan sila juma wala misilmeya siloti la asqaynahum dennum bantay mindi ma an jiwala qadakan jiwo men be siyarin jiwo men be siyarin ma an qadakan jiwo men be siyarin kabonan sango santo niaje nyim fota sanji worowula jiyotum man ji makankol kan sanji worowula sanji manna jaketa man toroketa alako wa an law astaqamu magankolo ni tullota ala taraikati siloka wala misilmaya siloti la askaynahum dennum bantay mindi ma an sanjola qadakan membe siyarin akabonan sansanto bari makankol dammante duniya na kono fengli be nimbe lota silatilindi o kam misilmeya be keta misilmote sanjote dasala ala si nemo jindi nan bari ala iman sonna to wandila kalo misilmeya silo kan ala fana illa jarabir ko la mol kan wala jarabir ko wala buka bang wato alka do jindi pour mol si mira bar mol buke mira mol la bala firingo anin kutun kanna ya wala kakaf majorité ala ko liliftinahum purun sinyi molu ngela jarabi fihi wala fanala mun ta ala salon kaifa kenya jon kilin nyi mol be menkela ibe tenturo le kela bang mba wala de tenturo kela waman momondin ya'ridu na ya koladi an jikri rabbihim amari wa fin ko wala wala alquranoti nasluquhu nsiwati mari dundi ni akara nunu wala abeteyata nasluquhu nsati mari dundi walla ko yasluquhu ala sati mari dundi ajaba yankan kato kono sa'adan yankan kato membe kole yare sa'ad jang walem yankan kato me yalo abe kole yare
wa anna al masajida ko misiro men jete mol kalo dame ye salje lillahi abi ala taala layde fala tadi o alkana baturo ke wo dinkirato ma allahi ala taala fe ahadan hanikili alkana fulaka ala taala ma misiro kon ko al yahudol ni nasaral ka ke nyame ni duntela kana isol kono ka fulaka fa alam wa innahum kunya munyinti ni ko e ka fulaka fa alama nyaade ni tata e kara fo dingo be alabul e samu ala dingoleti uzair mu ala dingoleti oto mu fulanka fu yalati me warata fulanka fu yal bem wa innahum kunya munyinti misiro men jeten la maqama abdullahi ala la jongola lodulalem ala la jongola lodulalem aka ala taala batu damin ya abudu bi batin nakhl kila ka ala batu batin nakhl dinkirat walatna ko yeko la maqama abdullahi ala la kila la lodulalem aka ala batu damin yad'uhum aka ala taala batu dinkirato kadu isudi yada jinnol nyinu men ye moyro ke kila la karankan wala batin nakle dinkirato yakununa itel bekela alayhim akan libadan jafoti libadan jafoti bi kasri lammi wa dammaha jami'u libat qal libat fi ruqubi yelen kan fengo ika jafo mella kan adobe larin do kan kon jinnolu kabiriye kila karankan moye la moy alqur'anu la kumo solinyala inuto siyata ila lafiyo warta alqur'anu la fadan nasita kala iko mujiban ibe jabiro ke kan kafirol la kuma kanwala kala iko innama adio mbemen batula rabbi wa mum mari walati wala usirika nteful akafula bihin ala taala ma ahadan hanikili kila be nyim fokan ka kafirol le jabi kuli mahamada foye ko inni ya nte la amulikum man noro ke no kam maralo ke lakum atelier darran mantora kula wala rasadan man nafaro ke no ali mantora kandala la amulikum te maralo ke no lakum atelier kal tankandi darran hani mantora ku kilim memo filibante yakudi wala rasadan nte al kandandi no la fana kuli mahamada foye ko inni ya nte menjeteng la yajirani fentente tankandi nola minallahi ala taala ma jumale bente sabala yen tankandi ala taala la yankankatoma ninga ala soso kon woteje kul mahamada foye woto inniya nte la yujiraniya fentente tankandi nola minallahi ala la yankankatoma ninga soso ahadun hani kilim walan ajidun te sotoro kenola min dunihi allahu taala tanoto multahidan mben tukula menna ngantintin ala e kenye wasaranti kalmatu multahida ma yaltahidu mben tukula fengo menna illa naman ke doron balagh ala en ki menna ka futan dalma dalilate mbulun sin tukuno menna foni ala en te ki menna ngaw futan dalma nal tubita ndeke nga futan dalma le nal man tubi ndeke nga futan dalma le illa balakan foka futan diro ke atelma minallahi man sadalola ayen ki kam men futan di atelma minallahi kabu ala taala bulu wa risalatihi anala kilariya ala yin ki alkamenna kaw futan dalma wa man mu'mindi ya'si allah naye ala soso wa rasulahu anala kila fa inna lahu nara jahannama dimba wala betarlati mariyede kalidina abekala la malalati fiha jahannamo kono abada alman be tankala jahannamo dungala sako alama hatta hanfo ijara'u ay jeroke ma fengola yuwa duna ikanyina menna yankankato nyin fasayalamuna isinalon fasayalamuna kafirol sinalon imma ke duniya ja walla alkiyama man jonkilin ade afa menti mari lamfuta nasiran de marlala jonna de marlalu lamfuta wa akallu adadan menna kele kewolu idoyata men bate de mala ay idoyata ntelle mu bang ntel mu'minolu walla atel kafirol lem osena koy kuli muhammada foye ko in adiri malon
akaribu fasuti atale bamma fewo men tu aduna ikali nyina menna wolema alala yankan katoti am yaj'alu lahu rabbi fo mario be kero kelale bang mario be kero kelale bang amaddan kasaba kata dandulato ha amaddan koto wolemu qayatan wa adalan ko dandula anala wato nte malon ala bali yankan kata la wato min asudi yatale bang fa janga yatale alimul ghaibi ku manaranke wolon na mansa kuwol men nukunta jongol ma ala le yolon iko alimul ghaibi ku manaranke wolon na manso fala yujhiru fem mo buga yinki fala yujhiru fem buga lankenema ala kaybihin astaghfirullah fala yujhiru fem buga yinki ala kaybihin ala la ku manaranke ma ahadan hani fenkilin fenjuma mo oto ngamurjeka fala yujhiru mo buka yinki ala kaybihin ala la ku manaranke ma ahadan hani mokili kumo ko to minati ko kunu kundingo mo bukalo namanke alati kunu kundingo mo bukalo namanke alati illa man fo molude artada ala dunyata mi rasuli ala yemen ayadi ayafo ala kilariya moli ko men mana ala ye mo londi men mi rasuli ala kilariya mo ala ye ko men ta ku manranke wa aya kibaro di ala kilariya mola wode woti mari si ku manranke woni long ala la dunyo kan yo jang fasar nyal be jang mengalon iktilafo be je mo man ku manranke wolo namanke alati bari ala taala atele kam molu londi ku manranke wala komi kumoka akalla moy labu ka dom ni ala moy doron isa fahamuku banni mala moy ku ibuka fahamuku ku manaranke wa ala taala doron ne yalo durwate mobul silate mola ye ku manaranke wolon no ifany bar sai nin ala pareta mellon dila ku manaranke wala wakalo kilalu ala ye menu ki ala ka ku manaranke wolon do dila ya kibaro di jannabe sila akake nasita akake ko yamin akake ko kilariyamol ya kibaro di ñamin ñin ku manaranke wolon do hansayin kilariyamol tamu muji jatolete alala moñim malu ni keta alala moñim mate alala moñim malu alaka karama di wol fanalu la ake kibaru ilhamola aye kibaru kuwol la meni mansi moñim malu fanal kari kuwo dante jannabe sila nasita akake ko yafo ñamin wo mu karamatulete bari jang hakilole be sumandiro kala jang mune atina moñi malka ku manaranke o kibaro dino jannabe kala aka ita ko moñi maw moñi mani aja ka ku manaranke o kibaro fo wokola ayafu nyamen aka kewonya abe bularin kilariya mo men no ma wole be siloka hani sayin kilariya mo la foro aka wole yitela aka munta ko fa kendo nabe mola fa kendo nabe mola ba kendo nabe mola alawo fa kendo ni wo ba kendo be mu karanna balleti mu alabatula balleti wol ka muneke ike dingo nyin kulu alabato nin karamale bari wo dingo hanni wo fata ta fajuna abata ta fajuna jamabe je wo dingo nyin alaka kulu aye bondi aya bondi falu nin balla siloka woto aka munta ko kuma naranke wolon do hadama dingo lubukalon de bila khilaf foni alala fita men londila wala mu sawabati ni alala fita mo londila kuma naranke wala say balandate je kalon ne say kalon ne wo mukulati muslimolu wo mukulati hadama dingolu iyo keta kabirin adama lela alqur'ano ko wa allama adama al-asma'a kullaha bari adama fana maylonde kabirin examen be nakala tembe men ala nin adama ye malaikol jamfale malaikol malon adama fana malonde bari ala taala le adama londi wa allama adama al-asma'a kullaha thumma arada ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana ila akhir al-aya kon adama fana malo bari ala la fida temmen ay adama ayo dendendi ayo londi fengol bela
malaikolu amolu londi akoye alna examen pass imam men karay bo examen pass la malaikolu yetili ikon tele malo sene abe ala ako ya adama anbi'uhum bi asma'ihim adama woto malaikolu kawandi malaikolu karandi fengolu tolla bari adama le folo karandi kabiri yate londi wote mboate nata fu jakal kubale malaikolu nyakoto de ala e mende da sayin ndele be jan sanji jol ndele be jan watu jol ndele mammellon ala e mende da sayin wo felake tan karam modi jele ala ko malaikolu ko asjudu li adam al sujudi adama ya aliyabunya bawa ketal karam modi ay al karandi fengol lal mammello malaikolu be sonda ye famma ji fo iblis woto mol kara fo be mol filin la janne ni kibaro fo memmu kuman ranke kibaroti dol safo ye koy mujalam batulalati dol safo ye dun datenne botatenne abe wuliya sila o sila kendo be je kurmo be je menga kuman ranke o kibaro di amam fo ko wol be mu kafirolati menga kibaro di koma man fo nyame wol be mu'minolati kumo ko tom nyinete fala yujhiru mo boka yinki ay londiroke alal ghaibi kuman ranke o ma ahadun hanmo kili illa man fo mode artada min rasulihi ala dunyata ala momen ala kilariya molem aya ala kullo lankene mawti mariye no ya kibaro di woto be kelal ko fa innahum kunya munyinti woti mari nyin yusliq ala ba dundila abe kero kela min bayna yadayhin anyatolo ma fanna kila nyato wa min kalfihin anin kilariya monyin akoma ma fanna rasadan kantar lalla min ba kantala ni ala ye wahayo di annabiyo molla na ye wahayo di kilariya molla ka kumanaranke woli kibarol dante wo mo muji jato lete sai wo muji jato wo wahayo nyin nin kilariya molu nabe tala koma nin nyato ala ka kantar lalle bula je pour ko setano kana jakas akana fenka fola walla akana fentalala kon wo setano nyinu ite fenka funo lala ite fentalala katu munako ala tala e kerole ke ala kila e karafulola men ba kantala wala mu malaikolti men ba tankala wahayo nyim fente kaflama fente talala andun ate farante nyina lala kawa kuba ni ajube alqur'ano be soliri nyame ni ko sanji muwa anin domandin kila yin alqur'ano be dante moliye andun aya be bula ko kono fana ala le ba de marin kila ya alqur'ano tank wala kad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min mudakkir hansini ni ta kila manto ifana lafida alqur'ano tankala yete osidi ye durkoto isi alqur'ano tankano katu muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqur'ano be jila kante men asiyo sanji tannan ndel man si karango man kara fon tambita karawal kila siyo sanji tannane alay alqur'ano jinda kan ay alqur'ano be tonton ak ngokon ay ana la kilariya moya sambanyola abe kilariya lo fran la molma abe jihado kela ite ka fu konte ke baya talente tambita karawal isiyo be sanji jol isiyo be sanji dole man sanji tannane si momen man sanji tannane si wo ka fonte ke baya tale sa intel tambita karawal ibe fan kasarala alinga karam badi ngol alinga karam mo kana boneta ye fanni bo bonewla yalo momen ka fanni bo bonewla momen kara fanni bo kasarola momen konte tambita karawla den tengam fonyole nte penson talente tambita karawla ila annabiyo mo kila sallallahu alaihi wasallam ala ba kila kila riya moti ala ba kila siyo sanji tannani wo kola ala nata da alqur'ano londo be dunga ngokon wo kola ite ba fole fanye konte ke batale sa nte tambita karawla nda hakilo bu ka femmuda e hakilo e fenne mudan afolan hakilo man alamut ni hakilo man alamuta e hakilo be seytane butal ومن يشكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونسليه جهنم وساءت مصيرا ni man sonna bulala ala nom isigata ala nin kilato ibe seytane mutalal ibe bulala wonom andu ni bulata seytan nom ay tadula be jele alman betan kala kabla seytan nom nimman bula alqur'ano nom nek mbe bulala seytan nom ala ko ay nyinke malaikol ka kila kanta kila me wahayo babulu liyalam fu ala silankene mallondiroke an kunya munyinti de qad ablaq ngafutandiroke le risalata rabbihim amari wala kilari yamol ha li alam alamul juhur por asalon lankene mallondola an qad ablaq ay menki ala kilari yamonyin ay futandiroke le risalata rabbihim amari wala kilari yana wa ahata ala korin ketuta
bima fe mume bela ladayhim min ba'd Allah ta'ala bata wa asa alay tankaro ke kulla se in fe mume bela adadan ayiriko adadan ala yera aya bela fatan fanso bonyon fe nin fe buka jagas alabul kalmatu wa ahata wala ma akorin ketuta fe men aya be tankale sadaqallahu alazim wa ballaka rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa kalikuna wa razaqna wa maulana min ash-shahidin بعد نقول نينا سورة الجن لا تفسير ولا بانتي ويليه سورة المزمل